Yan. Nisip. Ana mo karon for lunch. Mix ni gulay, kalabasa, okra, talong, ug gamay nga kuryoso. Witikan lang og gamay giniling ay pabahuan lang guys. Pag-abot lang sila dihas kaha. Suda na. Di na, nunid na tagsa ka kilong isahog. Muna yung sudan. Kabugnaw ani guys, kay daghan man ni duha naman yung mukaon. Pabugnawon, din ibutang sa sulanan, ibutang sa brazier para og manlakaw nami lakaw, panguli gutom. Dahil walay kwarta nga ikaon sa restaurant, unsa may buhaton? Ulis balay. Tuod-turon na yun ang giluto. Yun na.